invitado hoben den hopi den hopi rango e tin hopi talento pa demostra nos tur awenochi. Anto mi kier a yama dilanti Gilbert Doran Junior ku un fuerte aplauso di bosnan. Mike, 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 Mike. E Mike. Awor si? Nga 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 nga. Ay nga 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 nga. Bon nochi bon nochi shonan tur. Sorry, mi disculpa mi nomber ta Gilbert Doran Junior nan tur tur hende ta yama mi Dibo. E nomber ta straño pero m'a bin custuma cune atrabes di tempo si. Bon nochi MC Jojo. Bon nochi Dibo. Gosta bo? Te ainda si, tur dia. Ken ta Gilbert Doran Junior? Bon, un mucha homber cabey brua, loco. Nan di mi ta payaso pero mi ta di shunta rondó. Di kora. Ah, ah, bo di loko awoy? Den sentido ku mi ta den peliger sintá bani bo akinan? No. No, bo no ta den peliger. Mi ta loko pa mi aktonan. Mi ta aktua hopi loko. Bosan por a tuma nota na mi kabeinan tambe. Nan ta loko tur dia. Dia bosan mira mi peña tin un kos schuin dwars. Mi sa peña si, wel loko mi no sa peña of mi ta bruha por ta bosan ta pensa na e kai ke kai ke ta cuida su curpa e kai ke ta shushi of no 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 nan sa ke ta gewoon un look ku ya mi no sa kon bin mi a cuminsa cria kabei mi no sa kon a siga kinan. I mi no sa dikon nan ta keda asina aki tur dia tampoko. Ok. Kon tur kos a kuminsá pa bo bida artístiko te awor? Mi bida artístiko por kuminsá, nan mi bisa asina, el a kuminsá via di mi tata. Dikon m'a wak asina tantu tur kos ku e ta hasi, mi tambe ta hasi. I m'a purba hasi tambe. Asina mi kuminsá. Bo ta basta leu awor. Si awor ki mi ta basta leu si. Leu fi kla pero mi ta basta leu si. Ki bo konta nos den bo tabata chikitu ku te awor aki ku bo ta grandi den e rango? Eh eh. Hopi zundra, hopi polis a bini na mi porta di kas. Shonan, bo a kuminsá ku mi banda di hèmber, di mama, di mamai, polisnan ta bin bin para, señora si e muchòmber ke mes toka un be mas, señora nan tin ku karga e konsekuensha p'e. Pero ami mi plegá, mi tin ku nes ya, mi tin ku nes, un ta mi polis ta bai kuné tòg, si e ta mi welo, mi opa, mi mama ken ku ta, un ta mi tin ku bin pa vra despues. E mi a keda toka tòg, mi tin ku nes ku nan. Ok, anto. M'a tende ku bo bai kanta tumba pika pika. E koisido ta da algo hopi pret. Pika pika. Ora mi wak e album jammer ku mi no a kòrda bien kuné. E album di pika pika pasobra mi wak kon chikí mi ta da. Un bala rondó mi ta da. Ok, anto bo a sali rei di tumba e aña. Kon bo sinti bo? M'a sinti mi. Mi sa ku son mi mi por a kere ku manda. E tin mes un nomber ku su tata whatever whatever ami komo mi no tende mi nomber den niun premio mi ta para riba stage ya ma desgusta kaba no. Mi ta wak leu mi ta wak leu mi ta tende nan bai ta den banda mi ta kòrda en bèrdat bo a tek mi bisa mi ey bai bo a gana sua mi di ku nesesi wega. Anto ora mi wak e video kada be mi ta hari pasobra mi mes por a kere kon mi no por a kere ku mi por a kere ku mi a gana. Ok. Bo inspirashon pa awe bo ta basta leu manera nan ta bisa den bo karera artístiko ku hasta ora ku bo tin un banda. Ken tabata bo inspirashon? Mi tata atrobe. Mi tata atrobe pero esun ku ta support mi dolor di kabesnan mas tantu ta mi mama. Esei ta esun ku manera mi tin un preokupashon, mama, I believe di bo ke a pasa atrobe. Tete esun ku ta skucha mi mayoria bes si ora mi tin mi preokupashonnan. Aunke ku mi tata ta duna mi hopi konseho pasobra e tin tur e eksperensha di mundu pa loke ta trata farandula. Mi ke sa bo sinta muchu, anto bo tin hopi hòbi òf hòbinan konosí pa hopi di nos. Mi no ke bo bisa mi nan, mi ke bo mustra mi kada un di bo hòbinan ku bo por hasi awor. Ok, mustra. Bo kuminsá. Na mi bisa bo sa un hòbi ku bo kuminsá kuné ku no a lukt pa motibu di tempu, bo kuminsá gym. Ta? E m'a bira un tiki flaku si, pero pa motibu di tempu mi mester a wanta ku gym. M'a kuminsá gym shonnan, m'a yega un un dje motibunan mas pisá ku m'a stòp ku gym tabata so ora m'a bai mi gym lider ta train mi train mi, m'a bira wak mi di kuné, ey, e bòdi ta bai si, lo di ku mi ku laga bai bai fo'i man. A kainá mi ora i mi di, no, pa mi sigui pèrdè mi tempu, mihó mi keda kas ku mi toka hasi tur mi kosnan ku mi ta hasi. Bueno, mustra. Ban wak. Pasaheronan felis anochi. Televidentenan di DAE lo mester a keda para, eh, perdon, televidentenan bonochi. Pasaheronan di DAE lo mester a keda pegá na airport. Chauffeurnan di welga lo mester a bus. Perdon, chauffeurnan di bus lo mester a welga. Bo tin algu mas pa nos? Personahe nan ña ña. Hendenan kuminsá grita for entre ba ña shota mete ku mi obo gaga. E kos chikitu geketo ku yende ta wak wak mi ai mi ta payaso kiko esaki ta ña ña. Bo tata tin un un style masha kopioso awendia pa hopi di nos komediantenan. Hopi hende bai ken kaba i mi ke bo imita e style ku bo tata ta guia su banda ora e ta bai toka. Ok, si bo por tene mic mami ta bon bo sa ta sero sero papiamentu tene mami. Hopi bon, hopi pret. Anto, ban di kanto ku tokamentu, tambe bo por mustra nos algu? Ok, bon, mami wak esaki, ok. Bisa mi por tin. Ok, tin un stand por ta awkward. Bo tin gana di mira mi stand, Mike? Ok, bon. Bo a kaba di kanta un kantika pa nos awe di bo banda. Aha. Kiko bo konta nos di GMO? GMO, Gilbert Musical Organization. E nòmber ta hopi largu, e afkorting.